Галоўнае слова тваё. На ўсіх выбарчых участках Маладзечаншчыны члены камісіі з асаблівай увагай адносяцца да тых, хто прыходзіць галасаваць упершыню. Сёння юнакі і дзяўчаты, студэнты і маладыя спецыялісты, а заўтра яны будуць фарміраваць будучыя краіны. Акім Храпалёў пасля заканчэння Маладзечанскага гандлёва-эканамічнага каледжа паступіў у Полацкі дзяржаўны універсітэт, вучыцца на інжынера-праграміста, а першым месцам работы для яго стаў Маладзечанскі райкам БРСМ. Таму пра розныя праблемы моладзі ведае не з другіх вуснаў. Падрыхтаваў і сваю прапанову будучаму дэпутату парламента. Как сам я молодой человек, у меня окружение молодежи, бывает так, что вечером негде провести время. То есть недостаточно тех мест, которые сейчас у нас есть в городе Молодечно. Хотелось бы, скажем так, более обширный выбор для того, чтобы можно было так более эффективно провести вечер. Если посмотреть на сегодняшнюю молодежь, ну, скажем так, из-за отсутствия таких мест то и проявляются такие неудобные ситуации с молодежью. Члены выбарчай камісіі юбілейнага ўчастка для галасавання нумар 19 пастараліся, каб кожны з маладых выбаршчыкаў свой удзел у адной з галоўных палітычных кампаній краіны запамятаваў не толькі як наведванне адпаведнай установы і атрыманне бюлетэня. Предусмотрены сертификаты для посещения конно-спортивного комплекса в Полочанах, для посещения оздоровительного плавания в 14-й школе, для посещения хоккейных матчев в Олимпике 2011, а также предусмотрены, ну, не очень дорогие, но памятные подарки, календари, плакаты и скромные ручки и карандаши. Я думаю, что каждому из них это будет памятно и запомнится. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.